Liečo najprv smo vidjeli, kako oni ze skosu syku, te ulke pola ze skosu syku, a te žone zade ze serpom odbiraja, a potom su oni. A na zimu te birne zbiranje. Na moja mać na przykład, a to nie je nađivo kođiva, to nisu te žone nađivo kođili, te su doma svoje činili. Ale na zimu je ona kođiva tym małym żywnościom, ja wiem, tak żywnościom się to rekali, birny zbierać. A to je tak było. Te su wyjeli ze spółą, te rynczki su leżeli, a ten muž, ten radar, ten je ze svojho kručku zapšanul do púa, fluk. A po ňu tym rynčku, a ten rynčku se dzielił. No, a te birny su ukulili, te su leżeli, a drugie te ukulili. A te žony su potom mieli ten kobel, to su oni vodoma su už nesli, to ti tajki, kobel ne znajete, jace, no. Neke tajku, aj gročanu, a te pa su ten pleče, te kobelje boli, no, perne. A tu su oni mieli, a potom su oni mogli po ščerjoch vasić, a te birny zbierać, a ten rynčk šece, tež malki kus šeborkače, te peršče še su te birne boli, te nisu še upadali še tem jedzeniu. A potom su oni to do tej kubele, a tu potom su oni po ščerjoch, a to su se oni činili od micha, fale, evak su oni še tem času Saský Drasler chodili, no. A šišili zade takie bante, so może się seklu ściąć, zjazać, a ta rekała surowa fala jo była z micha, albo ten samsny materiał, kaž mich. A potem su oni na kolena, a po kolenach su oni podvazili, a potem su oni ten peršč činili, a ta kubel še se přede nich stała, a tu mu nirili pa še zalestajč. Zase kus hotovo było, dalej lizli, kubel zase kus zalestajli. A był pa jo najbolej jen muž, który še tym żonam usypał, ten usypwak. Tu mu pan ladał, gdyż ta kubel pruna była, bo on zał, jenu prósnu, bo on miał, bo to tamno staju, a tu on na wóz usypnął. A ten wóz podla nich jeł, ten kostny wóz, jedna kruhička, albo dwie čaneli ten wóz. A tak su te birny zbierane odvali. Rynčk po rynčku. A ta žona jedna přidruje, jedna. Drugi 4-5, da bohu bom boli 4-5 rynčku, nadobo hotové, nic hotové. A to je było. A tež tu ta suro fala jo se drugi skoncova. Ta te ne jo več ne držala, bo ne še voda tajka była kaj mich, ale nek stajne potom po tej peršči mokrej, zimnej, Vazić, to su podneše skoncuje. A tak su voda te birne zbierane. A pommo to rekała, jutce ja mikličec birne zbierać, to ja tam budu pomać, a zajuciši bude ja petašec, abo žurec, to su te boli te malčine, bohu oni chodili tem ľuďom pomać te birne zbierać. Inak to było nie. Později jo potom dawała taka maszyna, ta jo jeździła tam, bo takie wierczała, co. To znajecie jeszcze, no. Te birny byli rozledali. No. A te birne zbieranie, to już jeszcze był też dłuższy czas, a to jo był taki uraz, jakiś standard na birnach, no. Na birne, będziemy na birne.